Hüa Isuri sõbra. Meil on käymä just hõimurahvaste päevä ja ma soovin teile kõigile ilosat hõimupäivä. Ja muidugi teil on ju praegu ka suur juubeliaig. Šaikula 115, tiuma hüä kultuuriselts. Hoidke oma kultuuri, kandke teda edesi, andke lastele edesi. Ja Setomaa puult ma mõtli, et mi võisi teid tervitada siit puult üte Isuri lauluga. Ma arvat, ei tunnetu laulu ära ja ma looda, et vast sõnad ka ei lähe väga võlssi. Nii et laulami nii kaua kui noor olemi, pärast laul, mi laule mõts. Elodaeks möödvei oiv noorena heijo. Ihmenen nuorella vedoi illäjäjo. Vihannailla vedoi vardevella jo. Kun me vanaksi vedoi tulemme jo. Siis meid mieli vedoi tehken känne jo. Eikä suu vedoi saa vain mekkana jo. Virret metsähän vedoi menevät jo. Laulot soille vedoi lankevat jo. Sidilatsot vedoi suuret kuuset jo. Laulad vedoi lahot pettäjät jo. Las mie laulad vedoi, nüüd mie jõuan jo. Nüüd mie jõuan vedoi laulama jo. Ja mie jõuan vedoi illaitsema jo. Ei oo heile vedoi heinäigoi jo. Eikä rukken vedoi ranniella jo. Eikän kaurajen vedoi kahdella jo. Veel on viikatteet vedoi viivossa jo. Sirveet seisod vedoi seinän päälle jo. Sõbra, edenemist ja salmist teile!